Było to w czasie wojny trzydziestoletniej. Poczono ją w wielu krajach Europy, także w Księstwie Cieszyńskim. Szwedzkie wojska zajęły stolice księstwa, Cieszyn, i Książęcy Zamek. Oblegały go wojska cesarskie, które w końcu wyparły Szwedów. Ci drudzy mieli duże straty. Zabitych pochowano na miejscu, część najciężej rannych wieziono na wymoszczonych słomą wozach, a pozostali musieli iść piechotą. Pewien szwedzki żołnierz w się ostatkiem sił, a kiedy już nie mógł iść, usiadł przy drodze i stracił przytomność. Znalazła go jedna cieszyniaczka. Żołnierz wyglądał jak martwy, gdyż był wskutek upływu krwi śmiertelnie blady. Przyłożyła głowę do jego piersi i usłyszała słabe bicie serca. Pobiegła szybko do domu i poprosiła o pomoc domowników. Zanieśli wojaka do domu. Opatrzyli jego rany, ocucili. Szwed coś mówił, ale nie rozumieli jego słów. Troskliwa opieka zrobiła swoje, poczuł się lepiej. Ale po kilku dniach stan rannego uległ gwałtownie pogorszeniu. Było widać, że już nie dni, ale godziny życia żołnierza są policzone. Chwilami tracił przytomność. Znów coś mówił, ale nie został zrozumiany. Wtedy pokazał niewielki woreczek, który mu zawiesiła uszy matka, gdy szedł na wojnę. Przy pomocy gestów poprosił, by zawartość woreczka wysypać na jego grobie. Kilka godzin później skonał. Sprawiono mu pogrzeb, a dziewczyna, która go znalazła, wysypała ziemię z woreczka na grób szwedzkiego żołnierza. Dziewczyna odwiedzała potem grób Szweda, modliła się o spokój duszy Szweda. Tak minęła jesień i zima. A kiedy nadeszła wiosna, dziewczyna zobaczyła, że na grobie wyrosły nieznane w tych stronach żółto-zielonkawe kwiaty. Widocznie w ziemi, którą matka żołnierza zaszyła w woreczku, znajdowały się nasionka. A jako, że kwiaty wyrosły w cieszynie, nazwano je cieszyniankami. Okazuje się jednak, że we wzruszającej opowieści opracowanej literacko przez Gustawa Morcinka, nie ma niestety ani krzty prawdy. Cieszynianka wiosenna rośnie między innymi w Lasku Miejskim nad Rzeką Olzą i Potokiem Puńcówką. Dla jej ochrony utworzono tam rezerwaty przyrody. Rośnie również w wielu innych parkach, w ogrodach nadoliziańskiego miasta oraz w trójkącie między Cieszynem, Skoczowym i Ustroniem. Ta rzadka roślina tak naprawdę przywędrowała na Śląsk Cieszyński z Alp. Poza tym można ją spotkać na Czantorii w Ustroniu i na rycerce w okolicach Żywca. Istebnej oraz koło Krakowa, Raci Boża, Zawiercia i Krasnego Stawu. Cieszenianka nie występuje natomiast w Szwecji, więc legenda wydaje się nie mieć potwierdzenia. Polską nazwę Cieszynianka, która była powszechnie używana przez lokalnych mieszkańców, zaproponował jako oficjalną nazwę botaniczną w 1924 roku Kazimierz Sim, profesor Wyższej Szkoły Rolniczej. Roślina stała się jednym z symboli Cieszyna i Śląska Cieszyńskiego, ustanowiono również Nagrodę Srebrnej oraz Złotej Cieszynianki. Są one przyznawane co roku za wybitne zasługi dla ziemi cieszyńskiej. Opracowanie, portal www.cieszy.pl Historia pochodzi ze słownika bohaterów podani legend Śląska Cieszyńskiego autorstwa Roberta Danela.